Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni, June thla ni 27 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share-nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kalaymyo ah Kalay Police Service pawl ih rittheisi ting 100 man an kaihmi an urkang thu. NUG cozah, ramsung le milai lutsuak zohfelnak wanci zung kut hnuai ih Kalay Police Service in thla 6 sungih rittheisi an kaihmi le thilri pawl cu June thla ni 26 ah an urkang tiah theih a si. KPS in rittheisi an kaihmi hi bingrang gram 293, sumpai in ting 26,45,000 man, bingdum gram 2,983, sumpai in ting 80 man, thinlung a puamtertu rittheisi gram 3,954, sumpai in ting 13,000 man, rittheisi hrangih hmanmi le sidawnak 10, a zaten ting 119,55,000 man an urkang tiah theih a si. Tamu ah kah awknak a suaksal thu. Tamu le Aungzaya lamzin, Kawntang khua le Sayasan khuakar lakah June thla ni 25 simlam nazi 2 ihsin nazi 4 tiang ABSDF, CEC ṭangtlang le ralhrang pawl an kap aw tiah theih a si. Zing nazi 4 hrawngah mawtaw pasarih le thawngtla mawtaw pathum in ralhrang le Pyusawṭhi pawl in Myotit thawnginn le Tanan thawnginn ah thawngtla an va ret. Sun hrawngah mawtaw pasarih an kir sal ih mipi kilhimtu ABSDF le CEC pawl in an rak kap. Ralhrang a thi le hriamtuar felfai tein theih a si lo. Ralhrang pawl in 40 MM le 60 MM thawn an kap. Asinain mipi kilhimtu pawl cu thi le hriamtuar um loin dung an sip sal. Kah awk hnuah ralhrang pawl in Kawntang khua ah an rinhlelhmi inn an cek tiah theih a si. Tamu peng ah June thla ni 21 ihsin ralhrang le mipi kilhimtu kah awknak a sosang ih tuihni tiang boruak a dai thei hrih lo. Kah awknak ah ralhrang lam a thi le hriamtuar an tam ruangah khuahnih ah inn 10 hnakih mal lo an urkang. Ralhrang pawl in tualsungmi mawhnak nei lo mi pathum an that tiah tualsungmi pawl in an sim. Kalaymyo vanzam tualrawn ah ralhrang vanzam thilri phurtu a ṭum thu. Ralhrang thilri phur vanzam cu Kalaymyo vanzam tualrawn ah June thla ni 23 le ni 24 ah veikhat veve ralthuam ret in a ṭum tiah theih a si. Vanzam ṭum hmun ah vanzam in thilri a run phurhmi pawl cu ralhrang mawtaw in a thiar suak sal ih ziangmi bik a run ret ti felfai tein theih a si lo. Kalaymyo ihsin vanzam a suah sal tikah ralhrang hriamtuar pawl an phur ṭheu. Tuihlan khalah ralhrang pawl hi mipi menmen vekin vanzam hmangin minung an kuat aw ṭheu tiah theih a si. Tamu peng ah Mytel Tower pehtlaihnak thilri an siatsuah thu thannak kan nei ding. Tamu peng, Yanlimphain khua ih Mytel Tower pehtlaihnak thilri cu June thla ni 24 ah mipi kilhimtu pawl in an siatsuah tiah theih a si. Ralhrang thawn a pehparmi pursum leilawnnak le hlawknak ummi cu siatsuah vivo ding a si ih, nu le pa khal in ralhrang thawn a pehparmi hnaṭuannak thawn naihniam aw lo dingin ralrinnak an pek thu khal theih a si. Mipi kilhimtu pawl in June thla ni 20, simlam nazi 5 le khuai hrawngah Kalay ihsin Tamu lamzinpi khuahmun nuam khuakiang ah mawtaw tumpi an cek ih Myanmar biar pha 100 hrawng an kai ih an siatsuahsak. Tuih hnuah ralhrang thawn a pehparmi thilri phur nawn lo dingin Tamu PDF Battalion pathumnak in ralrinnak an pe a si. Atu fangah Tamu ih mipi kilhimtu le ralhrang karlak ah boruak a sosang ih tu le tu kah awknak a suak ringring thei ruangah Tamu le Kalay lamzinpi suksovak ralring dingin mipi kilhimtu pawl in mipi theihternak an tarlang tiah theih a si. Wali hmunram ih ralhrang sakhan cu KNLA, KNDO ṭangtlang in an laksak thu. Karen ramkulh Wali hmunram sungih um ralhrang sakhan Ukrit Ṭha cu KNLA, KNDO ṭangtlang in June thla ni 26 zing nazi 8 luan ah an laksak tiah KNLA thuthang hrampi sin theih a si. Atu fangah hmunram thianfainak kan tuah. Wali hmunram ih ralhrang bawmtu pawl thawn kah awknak a um rero lai a si, tiah KNLA thuthang hrampi in a sim. Zan ah kah awknak kan thok. Ralthuam tum in in kap. Zan nazi 8 luan ah ralthuam tum an kahmi an cawl ih sakhan an suahsan. Kan ralkap mi pahnih hriam an tuar ih mi pakhat a thi. Ralhrang mi 20 hrawng thi le hriamtuar an um, tiah ṭuanvo neitu in a sim thu Ayeyarwady in a tarlang. Ukritha ralhrang sakhan hi KNU Tamaha 6 hmunram a si ih, kum 20 hnak ih tam ralhrang pawl umnak a si. Ralhrang bawmtu pawl le Wali sakhan suahsantu pawl an kom aw sal ih, KNLA, KNDO thawn an kap aw. Sim lamah ralhrang pawl in raldonak vanzam in voikhat an run kap, tiah BBC in a tarlang a si. June thla ni 13 khalah Wali peng khualuhnak ih um ralhrang le palik bukhuarnak Wali palik sakhan cu KNLA, KNDO ṭangtlang in an sim ih ralhrang mi panga an kai. Ralhrang pawl in an kaihmi sakhan ih ummi mi pakua khal an run suak thei, tiah theih a si. Demoso peng ah ralhrang le KNDF kah awknak a sosan thu. Demoso peng Tawngangkha, Kongta le Tesule khua ah ralhrang pawl le KNDF, KA, PDF Loingkaw, PDF Demoso, KRU ṭangtlang cu June thla ni 25 ah nasa zetin an kap aw, tiah theih a si. Kah awknak hi zing nazi 6 ihsin an thok ih sun nazi 2 tiang, nazi 8 sung ralthuam tum telin khatlam khatlam an kap aw, tiah KNDF in an tarlang. Demoso Myoma palik sakhan kiang khalah an kap aw ih ralhrang mi pakhat a thih thu nemhnget a si ih ralhrang dang thi zat an nemhnget thei hrih lo thu khal an tarlang tel. Leilungtlun ram dangdang ihsin ralhrang pawl hremnak pe dingin pawlkom 14 in dilngennak an suah thu. Ralhrang pawl in ralthuam rinsan in mipi an nekrawknak pawl cu ASEAN telin UN sungtel ram zate in hremnak pe dingin ramsung pawlkom 14 ṭangtlang in June thla ni 26 ah dilngennak ca an suah, tiah theih a si. Ralhrang pawl in milai covo rapthlak zetin an pahbal ruangah leilungtlun ramkip in hremnak pe dingin atu vekin dilngennak ca an suahmi a si thu Myanmar nunau pawlkom sungtel pakhat in RFA hnenah a sim. Himi dilngennak sungah ralthuam lei khamsaknak a tak ih langsuak dingin, ramkhel ruangih thawngtla pawl vuakvelhnak cawl dingin, dan an buarmi pawl cu ICC thuṭhennak kut sungih hlan dingin dilnak thu pawl a tel. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu kum khat luan ah ralhrang sakhan ah le thawng an thlakmi ihsin a thimi 95 an um zo. Tualsungmi 2021 an thi zo, tiah an casuahmi sungah an tarlang a si. Cauci peng ah ralhrang pawl in khuasungmi pawl an dawisuak thu. KNU Tamaha 3 hmunram Ngiaunglipin pengpi Cauci peng sungih khua 15 ih tualsungmi pawl cu ralhrang pawl in June thla ni 23 simlam nazi 6 hrawngah khuasung ihsin suak dingin an hringhro ih an dawisuak, tiah KNU in a tarlang. Khuasungah KNU pawl an lutsuak ih theihternak in pe lo. Nan cohlang ih nan pehtlaih tiin ralhrang Khamaya 20, Khamaya 124, 439, 350 ṭangtlang in tualsungmi pawl an hringhro. Khua ihsin an dawisuaknak khua cu Dalasik khuahlawm ihsin khua thum, Hintawe khuahlawm ah khua li, Thawasai khuahlawm ah khua riat, a zaten khua 15 a si ih, inn zawng in 1551, mipum in 8230 an si. Tualsungmi pawl in khuasuahsan an duh lo nain ralhrang pawl in tharum hmangin an dawi an phang. Fur ruah titlak caan ah norhrimnak in an dawi ruangah umnak ding le ei in hnaṭuan siseh, feh suksonak khalah harsatnak an tong, tiah theih a si. Caiṭhu peng ah ralhrang pawl ih mawtaw bom an puah thu. Mon ramkulh Caiṭhu peng ah June thla ni 25 zinglam nazi 9 le minit 40 hrawngah Wobet ihsin Caiṭhu lam ih a fehmi ralhrang mawtaw cu mipi kilhimtu pawl in bom an puah, tiah theih a si. Ralhrang pawl ih puai mawtaw pakhat, mawtaw dang pahnih le mawtaw te pakhat cu KNU, KNLA le mipi kilhimtu ṭangtlang pawl in bom an puah thu Tathong mipi kilhimtu Battalion pathumnak in an tarlang. Ralhrang mawtaw an ra ding ti kan thei ih kan rak bawh. Bom, RPG le ralthuam tum pawl in kan kap ih thi le hriamtuar an tam ding. An mawtaw pawl duhthusam rori in kan kap thei. Annih khal in ralthuam tum in in kap ve ruangah dung kan sip sal. Zohman thi le hriamtuar kan um lo, tiah Kyaikto mipi kilhimtu sungtel pakhat in a sim. Ralhrang pawl thi le hriamtuar zat cu felfai tein theih a si lo, tiah a sim bet. Rampi thurawn Daw Aung San Suu Kyi suah ni ih thlacamsaktu palik an kai thu thannak kan nei ding. Myanmar rampi thurawn Daw Aung San Suu Kyi kum 77 a kim a suahcam ah duhsak thlacamsaknak ṭongkam online ih thlahtu Pating khuapi hrambun tilam palik Ṭatyatyi Tanzin U an kai tiah theih a si. Palik Ṭatyatyi Tanzin U in Daw Aung San Suu Kyi suah ni zinglam a Facebook ah "Happy birthday, kum rei damcak hram aw," tiin minit rei lo te sung a tarlang ih a delete sal nain ralhrang pawl in an thei man thotho ih June thla ni 20 ah an kai tiah palik sungtel pawl in an sim. Ṭatyatyi hi June thla ni 20 ah an kai. Ni 23 ah a sungkua pawl hnenah palik umnak ihsin ṭhawn dingin an sim, tiah palik sungtel amah naivai pakhat in a sim thu Irrawaddy Times in a tarlang a si. Nikhat sungah ralhrang 60 an thi, tiah NUG in a sim thu. June thla ni 24 nikhat sungih kah awknak ah ralhrang mi 60 an thi ih hriamtuar mi 16 an um, tiah NUG in a tarlang a si. NUG kilhimnak wanzi zung in Myanmar ram pumhuap ah May thla ni 7 ihsin June thla ni 6 tiang thlakhat sungah ralhrang mi 2000 an thi. Kum khat luan sungah ralhrang mi 15000 hrawng an thi ih mi 4800 hnakin mal loin hriam an tuar, tiah NUG ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl sunral tamnak Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen sungih lamzinpi pawl cu zatek 90 in PDF pawl in an thunun thei, tiah NUG in June thla ni 21 ih thuthangca simfiangnak an tuahmi ah an sim a si. A netabik ah Myanmar mipi pawl R2P in kilhim ding le Myanmar ralhrang pawl cu ICC in hremnak pe dingin U Kyaw Moe Tun in dilngennak thu a sim thu thannak kan nei ding. UN kilhimnak pawlkom sang bik UN Security Council dinhmun in kilhimnak pe ding ih ṭuanvo neitu R2P in Myanmar mipi pawl cu kilhimnak pe dingin le Myanmar ralhrang danbuartu pawl cu an sualmawhnak vekin ICC kut ah ṭuanvo pek a ṭul tuk zo, tiah Myanmar UN palai U Kyaw Moe Tun in nornak le dilngennak thu a sim. R2P le miphun hloral ding ih thahnak, ralkap danbuarnak, miphun zawng ih thah awknak, milai par ih sualmawhnak tuahmi pawl kham ih kilhim dingin June thla ni 23 le ni 24 ah New York khuapi ih an tuahmi UN General Assembly thurelkhawmnak ah Myanmar ram palai U Kyaw Moe Tun ih a simmi a si. Atu fang Myanmar ram dinhmun cu kilhimnak pe thei ding ih ṭuanvo neitu R2P ih biakhiami thawn milaw in UN Security Council ihsin a felfaimi hremnak tawlrel dingin a forhfial thu. Himi cu Myanmar mipi pawl in ruahsannak thawn dilngennak an nei bet reromi a si thu. Myanmar mipi pawl in anmah kilhim dingin signboard kengin ring zet ih an au rero thu. Riahsiatza a simi cu atu tiangah cuih dilngennak an neihmi hi ngaithupi saktu an nei lo ruangah UN Security Council ih humhimnak hmu dingin nunnak ziangzat kan pe hrih ding, tiin ram palai cun a sim. Myanmar ram ah 2021 February thla ni 1 ihsin tharum hmannak, nunrawng zet ih cangvainak ruangah inn le lo tlansan ṭul dinhmun tiang mipi in an tuar. Ralhrang pawl cun mipi pawl parah a phunphun in an cangvai ih danbuarnak a luar sinsin. Ralhrang pawl in hmuitinmi nei in vanzam le ralthuam tum in an kah ruangah mipi million 1.2 in inn le lo an tlansan. Rapthlak zet ih ralhrang pawl cangvai dan cu RFA thuthang in ralhrang mi pakhat ih phone an sermi video pawl ihsin fiangfai zetin a langter, tiah U Kyaw Moe Tun cun a sim. UN Security Council in nunau le nauhak telin Myanmar mipi humhim ding ṭuanvo a nei vekin ralhrang pawl ih sualmawhnak, danbuarnak pawl cu an tuahmi vek ih hremnak pe dingin ram palai in a forhfial. Milai zawnruah bawmnak hrang ralhrang in an kham thluh ruangah buainak cinfel sak khal a ṭul. Myanmar ram ah nauhak mipum million 5 telin mipum million 14.4 in poipeng in milai zawnruah bawmnak an ṭul thu. Leitlun ramkip le a hleice in UN Security Council in ralhrang pawl rapthlak zet ih an cangvaihnak lakah mipi kilhim ding ṭuanvo a nei vekin hremnak pe ding khal in UN General Assembly ah U Kyaw Moe Tun in forhfialnak a nei, tiah theih a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khal in kan lo sawm. Kan lungawi.